Hello Mising réngam, ako kumpasudungku Kayum Miri YouTube channel sopé. Odokké sido dung Lakhimpur Sidurup so. Ngoluk bhai joni so dudang, ngolukké nattaké omoko, odokké bí gogla dulang ém kangkékumabong émna ngolu gídung, odokké Lígang dok légangé bapuném poyé ngolu silo pagiyé. Actually ngolu kangkap gílamayé, odokké bhai bí gém da. Émpila sé líné dé, odokké kamponé. Yakana dokla. Tinta color dok bonai ngolu. Odokké Mina bí sin gídung ngolu, Mina bí. Amina, hi. Odokké baiké ao ekjon ko sin dung. Sé ménam bí. Hi, ménam, hi. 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 Odokké supak ngolu bonaiyé. Ménam, কি খাই আছা? চিপ। কোনে কিনি দিছা? হা? নানাই। নানাই কিনি দিছে। মই কিনি দিছো ন ménamok. Odokké supak ngolu bonaiyé bo. Bapun, odokké bapun bonainam sé mata kapolai, ngolu dekko bonaijomang émdaggom sin ajjoko dém bokai bonairakbon na. Kangkanno bonaikinmang émdaggom sin. Ajjoko niyom dé dubon na, agot dé bonainam kídé. Édém kanggéla, mépanggékula bonaiyékubon na. Sék odokké Lígang karone bapuném bonaidu, jiap tungai, kangkan kanpé bonaiyam dupé kapé émna. Odokké ngolukké agot dok bonainam sin dungai. Odokké Lígang ebar gílenamai bopé émna. Komabon. Odokké supak ngolu bapun bonaiyé bong, joktubong sémpé. Sémpé. Joktu. Ngoluk bhai bí aipé gayépé kangkanopé. Semi gayumo, émpé ngoluk bhai bí kangkandak tu. Odokké ngolu sémpé bonaitung. Town sore tung, okai among kídé kunti dém gumala, émpé bonaila létung. Kamponé itubong, odokké líné miyébong, odokké donno joktubong bhai bí. Ere ngoluk bhai bí dung, bhai hi émto. Hi. Ngoluk bhai bí gapéné bhai bí. Gayumyépé ngoluk bhai bí, aiyopé Lígang do bumpak sémoyébo kéngkítaropé. Ngoluk Mina bí dung. Ami nang kapo dula? Kapo dung baru. Kapo dung. Popular madai. Popular mino aru kapoyépé baru. Odokké aiyo video dé appun nompuno ka dutoka kapo pun gelengkan bi kangkanai ka idang appun lubidangka. Supak ngolu sa típoyé, sa tíra supoyé. তিনিটা। Sé baiké? Sé ngokké. মোক তিনিটা লাগিব, মা। কি তিনিটা লাগিব, ménam? Biscuit. Biscuit, লোৱা এটা। Sangko tíra supopé ngolu dé réngama. Sa típoyé ngolu supak tíra supopé. Biscuit ko bak dokopé. Asu jingge jingge la. গৰম চাহ। Appun sa tíngam na bhai bí. Mina bí. Mina okop tídun? Sa. Sa. Ménam, কি খাই আছা? চাহ? Oh. Okop tídun bhai sa? Hi. Sa tídung bhai. Oi, belasun. Odokké supak aku sém, okai belek style pé bonaiyé, sém arak do gédapé. Koi koi sorgo mabong aisé. Sémpi sogi kokké bonaidung rice. Kunti bonaidung. Kunti kamala. Aipé aipé bonaijonai dupé. Diko aipé bonaijoma émdaggom sin bonaikinmapé sin imang. Ero. Oka aiman gai duni thabar nun takko pai. Kapinai? Lani nai. Dune. Odokké tar dune. Oh, tar. Ngom biti. Ngom tar biti. Ngo dunga musura ngo musi e. Oh, dungkine, dungkine. Odokké supak sém bonaiyé alag, so akonso gédapé, akonso gédapé. Odokké sék séko oino oino niyompé bonaidang, appun lubiam nang lu gída ko sin bonaijomang. Lígangor karone ngolu sém bonaidung, odokké ngolu okai do mituk do génamém bonaitubong, dumponém, odokké sém alag do gépé émna ngolu bonaidung. Émpé bonaibila gépé émna na baiko dung ngolu sin idrai pai, Britania maksong ko idrai soyé. Bai bro ké émpé géman pé émna bonaida okai dakbon. Guys. Supak ngolu Bapuném popuntobo, odokké sémpi kangkang kétapénga. Odokké salak dok génamé sé bulu anyisé. Odokké sé mitup dok génamé. Odokké sok baimé taiyé, bí kapé méngkaji. Odokké kangkannai kai dangi appíngé lubilang. Gídakko sin bonai jomang, émdaggom sin bonai tu bona Ligangor karone. Gakhar kadung, ege sador. Bai ké ege sador, ei bai. Oke. Gíya sabna, gíya bona. Sama odokké Bapun pomala. Kapé kapé yakji appíngé hala gagara ko podan gíyé hala kírísém. Génam kírísém kakadung mitup sokko. Kapé kapé ikaso ngai. Pohor maru nai. Ayo pohor. Ayo, ayo bang bai. Ayo ra. Ayo ra gai. Ayo. Oke kata. Bakso ko bakso open mai. Agom non ma ko so biya bona. Buli kado. Ada bakso ko soda. Oke, bai ké ege sador no kangka bona. Ei. Oke. Ngok video dé soggo bong. Besi ko arai pa moma bong. Yuma kasin bong ei. Oke, bye bye. Tai tai, dakon video sapung rek surang ko.